Berarti Nabi Muhammad dalam kandungan sanang hati tumbuh-tumbuhan. Nabi Muhammad kalai sanang hati binatang ternak. Etek lai dulu lai sanang hati binatang ternak. Di kampung ambo sama lain orang bu tapakik binatang ko pak. Batu. Ni abi malayang angok binatang ko. Kecil laki dia operasi yo baca piti lah ndak pek kalai. Yo bala dah tajua teranak waknya bini yo. Mandangai tu takajui ayam mendanga bu. De ya Allah lah kamalayang lo angok den. Inyo nang kamalayan angok den nampai. Malompek lah ayam ko ke kandang kambing. Biang tolong den biang. Apa kabayam nyambiang. Angok den kamarangke. Bahaman tu barangke ni. Juragan perusi kamalayan juragan laki-laki ndak do piti anang ayam ni. Araguang 75 Arago den lai sutama tui. Kecik kambing. Kiro teranga operasi rumah sakit perampanjangku 3 juta kiro Nah, harago kambing sutama tu ya malompek lah kambing ko ke kandang jawi. Ni kambing ke jawi, wi elo wi ni ya. Angong sebentar lai barangke ni. Di takaji jawi tu pak malompeknya keluar sampai kini ndak balik jawi tu ke masjid dah. Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pita Ruah Buya.